Bahut sara maiki khan ase. Olop koi dibo. Ami khan etu 25th celebrate laga etu pabo laga tu, etu festival te aha tu bishi khushi para ahi ase. Etu karne ami khan bi ahi kena dance kuribole etu janai di ase. Etu ami khan dance kura tu etu festival te ahi kena punji kena dance kura tu shuru hoi ase koi ase. Aru etu kun para matise koile tu papo khan para mati kena ami khan sob khushi pai kena ahi kena dance kuri di ase. Aru etia kora laga gana mili tu ami kun kun te thakile bi ami khan sob Naga manu khan ase aru ekta jati ase, etu karne kobo koile tu kunba tu plain area te thake, kunba tu mountain jaga te thake, etu karne sob ahi kene log pai kene, khushi pai kene dance kuri ase etu ase. Aru etia koa la meaning tu ami sob Naga manu hoile bi ekta mon hoi kene, sob ekta jaga te nathakile bi alak alak thaki thakile bi ekta mon para thaki jabo koa ase. tai khan dance kuri kena. Aha tu bishi khushi pai kena, good news pai kena, bosti manu khan ke bi dibo. Sob khushi para bishi khushi pai. Thank you, ami sob manu clap kurina dibo, bishi khushi paise. Etia next te, etia ase Sütsü. Aro etu la next te Phophungri. Phophungri khan ready kuribi, Sütsü khan ke time di ase. Aro etia gusia khan tu, etu mota khan, aro mota khan, aro second time aro ahi ase, khushi para aro ahi ase. Aro etu la dance tu, etia kuri thaka tu, etu ami khan bi Shapora koi, ami bi Shapora koi, Shapora laga, ami khan la grandfather khan etu thakibo pare. Kunba thakibo pare. Aru etu gana tu para bi koi aru chechera bi koi, ami khan common tu para cholai aru etu ami khan nijor majo te hoile tu chechera koi. Aru etia kura tu para khan hoile bi etu chechera etu dikhi ase, meaning tu ami khan ahi ase koi kena. Etia kura la gana meaning tu ami khan chechera para khan tu ami khan gana kuri kena Shapora manu khan ke janai di ase koi ase. Aru etia gana change kura tu. Ami khan thakia la, Naga manu sob thaka jaga te phul ekta notun ani kene pali di ase aru ani di ase koi ase. Ami khan etia jania la tu sapor khan aru chacha khan poila eki logote thakise aru etia gana kura khan bi apuni khan la gana khan naharai kene ami khan etia bi etu khan apuni khan ula la gana khan kuri kene sob ami khan ahibi eki logote hat theng mili kene, opor te thaka manu hoile bi niche phale thaka manu hoile bi sob ahibi eki mili kene dance kuribo kene mati ase. Etia last te, last line te mili kena toh ami khan enika dance kura toh ami khan bi dukh pa ase. Etu karne bai bhoni kokai khan sob bi eki mon mili kena eki logote thakibo koi kena ami khan khushi para ja ase koi ase. Sob bishi thanks de. Thank you. Ami khan sob manu cultural group sob khan karne ekbar khushi para tali bajai dibo. Thank you, everyone. Etia ekta request kuri ase, volunteers aro sound system management khan apni khan milai ne yate stage te speakers thaka khan etu khan ekbar remove kuri dibo koina time pin karne koina apni khan ke request kuri ase. Aro cultural troupes khan sob manu ke ekbar remind kuri ase, age te koa nisna etia photography session lobo, etu karne age te la serial nisna apni khan ready kuri na thakibi, matise hoile turn by turn stage te uthi na.